بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Lenki tarata ŋa, octobre xason 23 ŋa, fini ŋa 2018. Wala xana ŋe mukata o darsu ŋa gadi ya gan tafsirul Qur'an Karim, Alla digan kallaŋunte kubinu, a gadi yanqandi ya nabi ɲin po kallaŋunten kamma, ummatonun po kallaŋunton kamma. Ken kuna, o da Alla ɲaaga, Alla ga da kubenu kallaŋuntaaxu ti Qur'ana ke, yelle Alla ŋa no xanu kay kunŋa. Qur'ana ke barken ŋa, yelle Alla ŋa na yanqando kanun noxondi a do debun noxondi. Insha Allah, o sondon xalatinten ŋa, o na Alla ɲaaga, Alla ga da hajunun jara, muslimun hajunu benu, sora ganti noxondi. Ken ŋa na girno ŋa ni, insha Allah, Suratul Maida, wa segene kammundi honne, anna wutu واتل عليهم نبأ بني آدم ke. اقرأ. Aya 27, ga sey kammundi honne. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Isa kalamin. واتل عليهم نبأ ابن آدم بالحق. Allah dali subhanahu wa ta'ala, an nan xara an coro ku maxa gelle Adama renmun pille xibaren ŋa ti tonŋun ŋa. إذ قربا قربانا. Biren be i ga da tintu, i soro filli, i ga da tintu holla ga na tintondi katta Allah subhanahu wa ta'ala gan sadaxinden ŋa, na kini Allah e koni go, Allah na ko gollu lagana. فتقبل من أحدهما. Kamanen lagandi i du banan biya, ay gani Habila, a da ken ɲa gollun laga kota. ولم يتقبل من الآخر. A ma ragandindi banen ŋa, ay gani Qabila, a ma ken gollun laga. قال لأقتلنك. Qabila ti Habila danŋa, a ti min ga da n kari. قال إنما يتقبل الله من المتقين. Habila ta danŋani, a ti Allah na Allah n kannanu ɲa gollun lagana. لئن بسطت إلي يدك. An ga na n kitten boyi kattin ke ya. لتقتلني. Furan nin kari. ما أنا بباسط يدي إليك. N ke ma ɲa n gi n kitten bayini kattan ke ŋa. لأقتلك. Furun nan kari, n ke nta ken dabarini. إني أخاف الله رب العالمين. N ke kanna Allah ye taga honun tu kama. إني أريد أن تبوء بإثمي. An ke na ke ra muru, an nan daga ti n ke junubun ŋa. وإثمك. A da ɲimme junubun ŋa, an na ke ŋutu. فتكون من أصحاب النار. N ke junubun da n ke junubun na kahime, an na xoto daga ɲe i be dunken ŋa. وذلك جزاء الظالمين. A tanda ke waru kunnu kundu men zalimun ntugaron na kundu ay. فطوعت له نفسه. An ga ti a ke daro gala konda moxo be, a xosa hammin ta xota da kari. فطوعت له نفسه. A yonkin ɲambanŋunda dangani, a ke karnden dangani. قتل أخيه. Ya axi ke karnden ŋa. فقتله. A da kari. فأصبح من الخاسرين. A ke lagar gelli perda nanga, a maxa gaɲe kita i do karndi halle. فبعث الله غرابا. I ti, a ga da sere ke kari bani, ken da i sere ma karaɲi ke yaxin kamma hina. A yani sere hana hana be ga karaɲi yaxin kamma. Ke ga ni sere hana hana be ga da seren kari. An ta tu i ga n xawa ke sere hure i ga n xaɲana moxo be. A da yala, a da yara. Ma ga nta xar goppen ŋa, goppu willa yaxin ŋa wa sikki wa gajana. Baane da baanen cokki ma ga nta xa karni. A wasali i segeɲun ɲa a ga ɲe ke daga ɲa na jaga jaga. A do jagande ke ga me, a da kummen bugandi, a ga ruta di kapalle ma ke yonto kata da, a da buru. Ke ga xosa da ke ɲa wari ke da, a ga di i kapalle ma ki kare ya ga ni axi ke. A ga ra wari goppen di kappalenman kara da kummen coxo da buru, a ga giri, a da kummen laga na soxo, a di a ga laga na buru. A di ken a ti, a ga ra a ke kari, a lagari ke da jaxalinten ŋa sikki da, فبعث الله غرابا يبحث في الأرض. Kamayen da xaxen laga na xey ɲi ɲaxen kamma ga ɲi kiri ga jagana. ليريه كيف يواري سوءة أخيه. سوءة أخيه. ليريه, pour i na ke axi, i na warndi kundu. A ga ni kibe a di axi kari kundu. I na warndi. كيف, kam moxon, يواري سوءة أخيه, i ni axi ke hure. Gujak, a ga ni hatege. I na burnu kam moxo. A ga da ke moxo wara, a ga da burnu moxon to da, a ra buru. قال يا ويلتى. A xusa ti a ti, na tanŋo. أعجزت. Nke xa kori ke moxo ayi. أن أكون مثل هذا الغراب. N xa na ɲaxo ke xaxe moxo ŋa, ke xaxe ga dira ayi gappe, goppe ma xaxe. I geli mbana ba? Ok, xaxe ɲini kunu. Ken baxa digita, n xa na ɲaxo ke xaxe moxo ŋa, ke xaxe ga di kappalle malla ga da kara ga da buru moxo be, nke xa ɲi n ga kori ke moxo ayi, a ni misi ke moxo ayi, xo, i ki ga ɲi, i ga ma ke here kita. فأواري سوءة أخي. A ga di axi kire ga na, a hure kire ga na buru. فأصبح من النادمين. فأواري سوءة أخيه, a di axi kire ga na buru, فأصبح, a lagari, من النادمين, a gel nimisana ya. Kam moxo ni ga ma yigara ke golle tu. Faren da ko hadisen noxoni sallallahu alayhi wa sallam. A ti, an ga na sunna bure joppa. Sere su ga ra an palle ga dabara an palle, o do duna ga gila jurubun kenan. Ke sere hana be ga na karnden sunna wo ɲiɲa ga ma ken ni Qabila. Ha? A di yaxin ga Habila. Awa, gelli gelli ken kota sere kalli su wa ɲi na ken yaxin ga ma garanti ŋa ke ma junubu wa maxa. Bomo wa te ko ɲanti kile ga soron bo borrini. Sere ne ga sere kari ken bade ke. Nan baxa na kariya. Axi, o do duna ga gilli junubu ɲan daga na katta ke Qabila ke. Koto, koto. Haqatinte. Wana hina na sere kalle lon. Awa farandi sere ga be na sunna sere joppa ho sire. O duna gilli ho ga ɲa ho sire ɲa sere su ga ra dabara an palle. Taqwa maxa ken posono. Iyan ken bari Allah ga no ɲa khairin polla kan winda no. من أجل ذلك. Ke golle sabu ɲani. كتبنا على بني إسرائيل. Wo sahandi Bani Israila ga kon kamma. أنه من قتل نفسا. Nanti sere be ga na yonki kari. بغير نفس. A na ma yonki kari, sere ma sere kari, an, awa, an ke na sere kari. أو فساد في الأرض. Walla mbondi ɲi ɲaxen kamma ti foro jokken ŋa. فكأنما قتل الناس جميعا. An ke misalen na go sere be ga sere jukariya, an ga na sere bane kari. An na go an ga na sere jukari. Bima na an ga na sere bane kari, kutte ke su ga torne moxo be. An na go an ga ri kariya. ومن أحياها. Sere be nda sere bane birandi. فكأنما أحيا الناس جميعا. An kaman na wangara seren cuwara ga na birandi, an ga na jamu kin sere bane ya. Ken xeeri kundu, yogo ta na ro, yogo ta na ro, yogo ta na ro. I ga na na wangara so birandi kan. Ele fare ngati mumin jina o fata bane. Nawari. Haten nuku kambe ŋa Alla ga fata ken nuku ntu suwana to kitana. Axi, axa ay kambe bane. Yan ho ŋa na axi kita muslima ko axa ko ɲimme ŋa na yo katti ho ŋa na ŋa axi kita. A ga torno mo bana ke amena. A ga na xeeri xa kita, a ga ɲaxali mo be ken ɲaxali xa n xa ɲi na maxa. Naam. ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات. Alla dali, a ri katta xa kun ŋa, o faru li katta xa i do dalli banganto li katta xa ya. ثم إن كثيرا منهم. Saga sere gabe wi noxondi, soro ku noxondi. بعد ذلك. Dalilu le en palle. في الأرض. Liɲe ke yaxen kamma. لمسرفون. Yaxen piran dangandano. Dalilu le halle. Yogondi yaxen texe bakka ya. Yaxen piran dangi. إنما جزاء الذين. Alla dali subhanahu wa ta'ala. إنما جزاء الذين. Soron tugadon ŋa. يحاربون الله. Kubenu ga Alla gajana. ورسوله. I ga faren gajana. Tella kuten gollen ŋa. ويسعون في الأرض. I wa terne ɲiye ɲaxen kamma borondinden ŋa, i ga soron karni, i ga muslimon poron ɲokko, i ga muslimon kawndini, i ga yadan soron kamma. I ga bonde ɲana ɲiye ɲaxen kamma. أن يقتلوا. A ganda kunciran canu kida sebenu ga jikku ngani kenga. I ga tere soron kamni, i ga bonde ɲana ɲiye ɲaxen kamma, i ga Alla gajana, i ga faren gajana, xanda kun kida xani kari. أو يصلبوا. أو يصلبوا, yo, walla xani daga xani siti. Xani ro kasonŋa. أو تقطع أيديهم. Walla xa ni kittu laga xa ni kutu. وأرجلهم. A xa ni tanu. من خلاف. Xa ni bugume wure. An na kitti teyen kutu, xa na tano ken kutu. أو ينفوا من الأرض. Walla xa na xata bakka ɲi ɲaxen kamma. Fexangu mun da kiya ko fayana ŋa na ri, walla boni ndana ŋa na bondi, xa na kusu dabarniya. Har sa ŋa na a ga na boni niya, xa na me dabarni, xa na a refule. Wona saru ko na ŋa refule bakka ɲiyen kamma. Xa na refule. Na. ذلك لهم خزي في الدنيا. Alla dali, ken pay kundu, bononindanon dangani, ken ni yagu ay dangani duna noxondi. ولهم في الآخرة عذاب عظيم. Awi danga laxara kotanga, yanga xata xore xore ŋa no. إلا الذين تابوا. Alla dali a ganta soro benu ga tongondi, i ga tubi, من قبل, ku kane, i ga yille do halle, yeri bile xatana. أن تقدروا عليهم. Yeri billa ga lagana. Ha, إلا الذين, ganta soro, masala sirena fayni a walla boni ɲa ga yaxarun kuten do daba faye, daba soppiye kunen. Ari golle ɲa ke. Xa soro ŋa yi hejena ken baxa da xusa tubi. Walla soro ma fimme a xusa tubi. Ken baxati. Allah do إلا الذين تابوا, ganta soro ŋa tubi من قبل, ku kana أن تقدروا عليهم. Xa billa gira gana. Sorono nanti yande, xa i mi kitten cexi kamma, i xosa tubi ti sora golle ke wara. Allah ti yo yampana. فاعلموا. A ga na tu. أن الله. Nanti Allah. غفور رحيم. Allah ni hinne yampana, a ti yampa ma. Sere ga na golle be anga ille halle kuruma. Allah yampana maxan. يا أيها الذين آمنوا. Ya xa kun benu ga tongondi. اتقوا الله. A ga na kanu Allah. وابتغوا إليه الوسيلة. A ga na sunna lemmaxu hibe ga xadu Allah na xan conno, xa na ken muru a de. وجاهدوا في سبيله. A ga na jihadu na bare Allah killen noxondi, ti Allah dinan sharia, a shari'an ciginden ŋa. لعلكم تفلحون. Ami wade xa na gaɲen kita, xa na taxen kita. إن الذين كفروا. Allah dali soro ku benu a kafiraxu. لو أن لهم ما في الأرض جميعا. A ga ligandi dangani hoho ga ɲi ke yaxen kamma su few. ومثله معه. A do misli ɲi ke hakka xadi ame. Ɲi ke tonxon pakka, a dun pillon pakka ŋa na i maxa kanŋen do gonen do xalisu xullen ŋa. ليفتدوا به. Nanti na du maxa wasata yi. من عذاب يوم القيامة. Laxara kota yangan xatan ŋa. ما تقبل منهم. Allah nta ragani. Nta ragana. Bana ti da ho muramma ken ga newo ke. Kafirin do ɲi ke dun pillen ŋa na ri, kanŋe ɲani xalisu xullen nanti Allah ni wara laxara kota. Laxara kota, Allah ti nta ragana. Aha. ولهم عذاب أليم. Yangan xatan i dangan a toxinde. Bawon Allah ti da ho mura ga kenya kiten nan ne wonta ke. Ay ga nanti لا إله إلا الله. يريدون أن يخرجوا من النار. Allah dali, kafirinu ku lahiya, i na mbogu yimbe ke noxon. I ro halle mben. I lahiya i na mbogu wa. وما هم بخارجين منها. Allah ti i ma ɲa bakkano de. I xallan xota won jabra Allah kuten kamma, i kumpa dumine kiya kamma yere. ولهم عذاب مقيم. Yangan xatan i dangani, yangan xata kebe dumantegan, مقيم, a dumantegan, anta kutini. والسارق والسارقة. Fayana yigun do fayana yaxaru. فاقطعوا أيديهما. Xadi kittun kutu ay, i filli kittu ani kutu. Fayana, sariya nga da kebe ko. Yigo ɲagani ba xa na kitti tenku. Yaxare ɲagani ba xa na kitti tenku. Naam. جزاء بما كسبا. Ken tuwado i ga da kebe golli de. نكالا من الله. Yangan xata ɲa ken nangiri Allahu tabaraka wa taala. والله عزيز حكيم. Allah na raniyan tun ganyai kitana ɲen, amara ga da ke hi kiteren kun. Ken baxati, fayen cattunga sabari serebe kamma. Ha, a do nisabe jate be ga da kon nanti. Awa an ga na ke jate fayani, an kiten na kuti. I da laga ga xure ga, ken baxati an kite kutina de. Kiti tege kutina patti, kitin xanne ken kun. Naam. Kitto ina xanne ken, na kutuna, na ira le mewna cipi bakay. Am ani me kun, am bari. An tireni, an sere dum daga. Amara na kalan. Igana nan tanyin. Walla an ga ra hayran ti ga dun dan kin biske na ga. Xa sariyan ke ŋa na sigi seren kamma, i kunta xosini de. I nan kese kese na hina de. Ku ŋa na ni nanti kadi faya. Awa. Ke ba dan kite ngen gudi halle kene ma mina diyan tuga de. Be su kit ndoro mbane kundu tangara ɲogo men. An ga na tere do kutu, an na tangara ɲogome tugana a diyan. Ke ga kunu, kamo karage ɲogome hamma doro mo. Ken ba di da, an ga da kitte kutu, an na i daga tere kitte kutu, a kaman be. Iso, awa, o da yi wara, o da sima maya, ja a ken beti. A daga xure nan da ken beti. Hukuma, mante kunna yelle, ku wilo ran kitte kutu, bo sharia ɲini. I nan kitte kutu kona. I na diyen tugana. Sikkanta ken. Ha, diga manga muno. Nanti rewe bana xumbane, xutara kurfati. I na kese kese ne barne, xa benu gati, a ga wo jeni mo ya di da sirle, siren jeni. Sira on naxa tellini. Kun sira on naxa tini, xasu turni bane su bane halle. Bane ro bane halle, xara me su har minti bane jate ngata, anke, an ɲi me daga. An ɲi me taxalle. Ya, ken baxati, illa, billa ken barni. Inta ken ɲi na xortin tahiya. Xa an ga na daga sige nan tan ken pegida. Awa, ken baxa diya tuge ɲa har gidan. Allah ga no le lan cirin. Xa fayanan kitten nan xa kutina. Wallahi, fayanan kitten na kuti. Faye nta xa ni ɲi kamma. Sikka sun ta ken. Non, non, kaso lan da faye makka. Ha? Kamana ga kebe ke, amma Allah kire yan tum. Ha? Ya ko na rabi zawriyan. An na to ko di kiti kuti. Iyo. Salli waxati ŋa na kiya su tele salli a bira su ba ta wona sire. An ga na kati kinga. Sire ta ŋalla. Ba ta ŋalla ba. Naam. Ken ɲa ni, Allah ti fayana yugu fayana ya ga di kitten. Fatten. Allah ti ke kundu tugaru yani, i ga da golli. Yangan xata nangiri Allah subhanahu wa ta'ala. Naam. Faman taba. فمن تاب من بعد ظلمه. Sere be ga na tuubi, an toɲaŋunden palle, an ɲi fayini, an na faye ŋara. وأصلح. An da ŋollun cirondi, an na faye ke wara. فإن الله يتوب عليه. Allah na tuubu raga an daga ya. Allah na tuubu raga an daga ya. إن الله غفور رحيم. Allah ken yampana, an da wara. Toujours Allah subhanahu wa ta'ala ga na ta, a wa yampa yen kinni nanti wa yampana, xa na yampa, a yampa yen muru Allah, Allah ga na yampo maxa. ألم تعلم أن الله A ti gede xamar nanti Allah. له ملك السماوات والأرض. Hon mare na Allah dan hibe a kammun do ɲen ci noxoni. يعذب من يشاء. Allah wa sere ɲangan xatana. ويغفر. Sere be ga da xanu i na kama ɲangan xata. ويغفر لمن يشاء. Allah wa sere ɲampana, a wa yampa inda barni sere maxa ke be ga da xanu ɲampa maxa. والله على كل شيء قدير. Allah fofo su kamma rani ni Allah subhanahu wa ta'ala. يا أيها الرسول. Yanken fare Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. لا يحزنك الذين. Yammun xibaren nan maxan sunondi. يسارعون في الكفر. Kubenu ga jono daga na kafiraxun noxondi. من الذين قالوا. Bakka yammun noxondi kubenu ga ti. آمنا بأفواههم. Kubenu ga ti o tongoni ti i raqun ŋa. Kubenu ga ti tongoni ti i raqun ŋa. I ga jono da kafiraxun golle dabari. Ken nan maxan sunondi Muhammad. ولم تؤمن قلوبهم. I sondomu ma tonŋunde. Sondomu ku ma tonŋundi. Keni, nafiqin ɲin. Faren a ti an ke Muhammad dangani kun xibaare na maxan cunondi. I ga jiyono na kafiraaxu ŋolle dabari. Ken na maxan cunondi. Boni kun tonŋundi ra xo ɲi, i ma tonŋundi sondomu. ومن الذين هادوا. A do ku xa benu ga ti kun ni Alyahuda, ku ga ni Alyahudenu. Alyahudenu ku ga joye ŋa katta kafiraaxu ŋa, ken na maxan cunondi. Ken na maxan cunondi. Fare ɲi du luxula na ga du tampinda ŋa na sere be a daga na kafiraaxu. فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمن بهذا الحديث. Ken dankin ŋa. Ken dankin ke a killen ko yebe ŋa na wutu, xalas, be ga ma wutu xalas. Gira do imbe na. Maga mo. Na o kiyan. Allah ga na wala lan curon. Ken ɲa ni, fare ɲi sunono, sere be ga na golle bure dabari, walla an ga daga kafiraaxu noxondi, ken ɲi faren cunono, sere sere, Allah da liken bakam. Andi liken taxana. Na. سماعون للكذب. Bo sanga na suno ke ga de, ya kina dunya xana. Manga do da xara halle, i ti xaro dina noxondi soxoba, ne le xana bugu. Ke ga na an ken cuni, ya do ken ta ken manke. Min ta dunya xana. Allah da liken boy. Allah dali, سماعون للكذب, i ri terenke gare ɲa xanne maxa. He ke digame kun, lamu da xorne no xone famsu. Soro warnan jaman no ne tawon kumpa e terinkiniya. I ri ni digamen terinka i ro garu ɲellini, i na kuɲa garas, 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 ngiranu murandi ga mun no. Naam, سماعون للكذب. I ri ni terenke gare ɲa xanne maxa de. I manko ɲani i xeyin nanti xara ga terinke. Xa xara ga terinke, xaro ke digamen daga, a ga na ke me ko, فلله الحمد, ke a gemten. A ga na ke soxi ta xa ma du. Naam. سماعون لقوم آخرين. Amari, a ti i telle terinke sere ta no a xan i dangan. I xirsu ni walla nanti xara i terinke. Xara Muhammad tenga kebe kom. A do xalimu ŋa na gemu, falillahi alhamdu, o na kiyamu. لم يأتوك. Kuminu ga mari katta xirsu ku wata on halle o. يحرفون الكلم. Gella an da famundi, boni nanun xirsu gede yiminu yalana. Kun ta o baten. I ni siya dunya walla ɲen kamma i ga daga na serinke. Naam, xibaran ti kini kunŋa. Naam. Kama yandi a ti, سماعون لقوم آخرين, i kulli tenge sere tana daga لم يأتوك, kuminu ga mari kattan kinŋa de. يحرفون الكلم. An da wa. I kuna digame ke milandini ya. من بعد مواضعه. Digame ke saxu halle, a ga saxu dingira be, na bo ken dingira yi. An da wa, faren ŋa digamun caxundi, a ga ni gemundi, i na a milandi bakkanu. Walla Tawreta ke digame ke kundu, i na ti na milandi bakkanu ŋa ni, na ran ke digame ke lanki su bakkame ni bugume. Naam. يقولون. An ni muko i ga tini. إن أوتيتم هذا. Gella an da ke digame a kini xa yi, Tawreta no ke, o ra ke be milandi kundu. An da ke me a kini xa yi, فخذوه. فخذوه. Xa na ke laga na wa. Tawreta ndigame be na ko yum kilim ndigame na ken gona te xalo ken daga, an ga na ke me a ko, xa na ke laga. Aha. وإن لم تؤتوه. Gella ga ma ke kini xa yi. فاحذروا. Xa ra tu bakka ya garante. Na wari. Iyakum. ومن يرد الله فتنته. Alla ga na munda na sere be toxo sankon noxondi. فلن تملك له. An ta marne ken kaman dangani. من الله شيئا. Bakka Alla ba ŋa fofo nta ketene sere, an ga Alla wa ken kaman laga na ya ŋa xata na a kiti bakka, a kiti bakka Alla ŋa. An ta no. أولئك الذين. Alla da le kuɲini soron ŋa. لم يرد الله. Alla ma lahiya. أن يطهر قلوبهم. I na kun cindo mun cironi baka kafira wono nafiqa wo ŋa de. لهم في الدنيا خزي. Ya kuɲina kunda ŋa duna no da abada, ya kuɲini kita ta. ولهم في الآخرة. A wi dangan laxara kotan ŋa. عذاب عظيم. Yanga n xatan fo toxinte, yanga n xatan xore xore i na kun kamandani ga ma tubi de. سماعون للكذب. I ri ni terenketi gareɲe de. أكالون للسحت. Harami gano, riba gano, kiti musoɲi gano, laxara kotan ŋa su bakka media, a taxo kiti kompon noxo i na na burun kina xa na gare milan. سماعون للكذب أكالون للسحت. Kiti musoɲi gandana, harami gano, a su noxondin ka. Alla ga no wali Alla jiron. فإن جاءوك. I na ri kattan ke Muhammad ya. فاحكم بينهم. Kiti naxa. أو أعرض عنهم. Walla xa na tirimi wa kanata, nta kite ke su. وإن تعرض عنهم. Gella na tirimi bakke, an ga na an karan ko i bakke nanti nta kite ke tu, walla n ke nta kite naxa naxa. فلن يضروك شيئا. I ra nta an toronte hari bane. وإن حكمت. Gella an ga na kiti. فاحكم بينهم. An nan kiti no i me naxa ŋa. بالقسط. Ti tilenŋun ta woɲe de. إن الله. Alla. يحب المقسطين. Alla wa tilenŋun to munda de. فكيف يحكمونك. A do xa, mani ga ni ga ri nan ke ɲa kitana ŋa i do me naxa, i xa ma tonŋondi. وعندهم التوراة. Tawrata ŋi maxa no ŋa ni. فيها حكم الله. Alla kiten ŋa ken noxondi ya, kite ke be ga ri nan tirinde, kiti kute ga ni ba. Awa, haqinde ga ni ba. Ayi maxa ki, Tawreta noxondi, manni i ga ma kiti ti ke ŋa no. ثم يتولون من بعد ذلك. An ga na kiti ni falle koy bakka kinŋa de. وما أولئك بالمؤمنين. Alla ti kun be ti mu'mini de. I ga ri nan laxaran kombo a ta, xa digamen ti maxa, i ga ri ni ke ŋutan maxa, tonŋun digame i haju te kinŋa de. I nan laxaran kombo tan. Bawoni kite ke be an ga kondayi ni maxa Tawreta ke noxondi. Manni ga ma kiti ti ke ŋa. إنا أنزلنا التوراة. Alla da le ku wo da Tawreta ɲankandi. فيها هدى ونور. Kande ŋa noxondi, a do noro ŋa noxondi. يحكم بها النبيون. Annabi ɲimmu ŋa kiti tay gellanke Muhammadu riyen kane. الذين أسلموا. Kubenu wa du xayi Alla subhanahu wa ta'ala dangani. للذين هادوا. Yemmun dangani kubenu al yahudiyaxu. وربانيون. A do rabbaniyuna, i tuwana xoronŋa, al yahudan tuwana xoroni xila rabbaniyunan. I wa kitini kun xarangande. والأحبار. A ri battana xoronŋa. بما استحفظوا. Kebe ga ra tanga. من كتاب الله. Gelle Alla kitabe ke noxondi. وكانوا عليه شهداء. I kunɲi kempo maxa i seedanten ŋa nan tagiri Alla de. فلا تخشوا الناس. A maxa kanu soronŋa de. واخشوني. Xa kanin ke Alla ya xa kun muslimu. ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا. Xa maxa Alla kayfinu laga xayi gaganati jonkon poxinŋa duna na haxa ke murnadi. فمن لم يحكم بما أنزل الله. Sere be ga ma kiriti honŋa kebe Alla ga da yanqandi. فأولئك هم الكافرون. Kun kaman ɲini kafirinu ŋa de, Alla ga da kebe ko andi ay. An da ken to an da an kiti tanawtu. Ken faxati kafir ɲana ŋa de. وكتبنا عليهم فيها. O sahandi kamma Tawreta ke kitaben noxondi. أن النفس بالنفس. Nanti yonki ti yonki yani, sere na sere karon karna. والعين بالعين. Yaxe an ga na sere yaxe karon na ɲaxen karna. والأنف بالأنف. An ga na sere nuxunne kutu, o xa na nuxunnen kutunu wa. والأذن بالأذن. Toro, an ga na sere toro kutu, an toron kutunu wa. والسن بالسن. An ga na sere kanbe xoso, an kanben xoseni ya. والجروح قصاص. Aha, jogen ke tambutuge ɲeni. Jogen ke bet nanti, an ga na sere jogo nan jogi. Ke ma xura de. Ha, sere na ngurunga si ti xalla tambutuga, a keno labo ŋa na rega. An ga ri ke ma xura. Yo, ken Alla ti ken ke tambutuge ya no ke da. Ha, ana nan tambutuga ta wona haqqe kuto baka ma. Naam. فمن تصدق به. Tambutuge ya, ke tangina haqqe saxan ga marsala ngumen da ken bangan. Masala ngumen da ken bangane diya ɲa ɲa saxan kamma. Ina ken an xalisi mangutu ina saxan kamma na ken tuga. Naam. فمن تصدق به. Sere be ga na yampa, i da an jogiya walla i da an toroɲa ku da ɲimme di ɲampa. وهو كفارة له. Ken an kaman al kafara ŋa, junubu kafara nda, a junubu ke ha yampa ku. Junubu ke kafara. فهو كفارة له, ken an kaman junubu kafara ŋa. A kaman ɲimmente yampa. Awa, awa, har xa ma toro kuru da, walla har xa ma kambe xoso da, ken baxati, an ke junubun taxa xanne. ومن لم يحكم بما أنزل الله. Sere be ga ma kiri ti ke be Alla ga da yanqandi. فأولئك هم الظالمون. Kun kaman ɲen zalimu ŋa du tore gol ɲaŋanun ni kun kaman ɲe de. وقفينا على آثارهم. O batundi ku halle. بعيسى ابن مريم. Ti Isa ya Maryama ren ɲigo ke, o ra xa batundi ku halle. Ay gan bay selan ko ku i halle xadi. مصدقا لما بين يديه. Isa kundu maxa gemu hona do kebe gari, من التوراة. Tawrata kebe gi maxa kundu, a do Isa xalle ke sunya limoxo bane. وآتيناه الإنجيل. Ina Allah dali subhanahu wa ta'ala, وقفينا, o batini على آثارهم. Bani Israila gan ko batten noxondi be Isa. O ra Isa wari halle, bana Maryama, Maryama ren ɲigo ke. مصدقا, Isa ya maxa gimo ya mana tongondi ho لما بين يديه, kebe gi maxa de من التوراة, gele Tawratan kitaben noxondi. وآتيناه الإنجيل. Wala Linjilin kitaben kini Isa ya. فيه هدى ونور. Kande ŋa Tawrata ke noxon, noro ŋa Tawrata ke noxondi. ومصدقا لما بين يديه. Tongondi honi kebe gi jomme naxa ŋa. من التوراة. Gele Tawrata ke de. وهدى وموعظة للمتقين. Kande ɲeni gelli kitum bangande ŋa a do kawande ŋa noxondi Alla kannon dangani. وليحكم أهل الإنجيل. Linjili dunkon nan kiti ti Linjili ŋa. بما أنزل الله فيه. Kebe Alla ga da yanqan Linjili noxon kiti tay. ومن لم يحكم بما أنزل الله. Sere be ga ma kiti ti kebe Alla ga da yanqandi. فأولئك هم الفاسقون. Kun kaman ɲeni fasiqinu ŋa, kamanen ba ke aya ko ta sikko ay. Ta hana ti kafirun, ta ilani zalimun, ta sikkana ti fasiqun. Naam. وأنزلنا إليك الكتاب بالحق. O da kitabe ɲanqanda an ke Muhammadu kamma, ga ni Qur'ana ke ay ti tonŋu ɲa yi. مصدقا لما بين يديه. Ke kitabe go ya ni Qur'ana ke, ke ga ɲa tonŋundindi wa yi, kebe gi jomme naxa ŋa. من الكتاب. Gelle kitabe kebe ga dangi i kane, i kane, ke kitabe kane. ومهيمنا عليه. Kitanani ke kitabe, kitabe banu ku kamma de. فاحكم بينهم. ومهيمنا عليه, dalil sigundi honi. Kitana ɲani Alqur'ana ya, kitabanu gusu kam. فاحكم بينهم, Muhammad nan kiti me naxa ŋa. بما أنزل الله. Kebe Alla ga da yanqandi, gelli kitabe ke noxondi. ولا تتبع أهواءهم. An ken na ma wari i ku ɲonki kili ŋum batte ŋa de. عما جاءك من الحق. Hon palle kebe ŋa gelli tonŋu ŋa. لكل جعلنا منكم شرعة. Bane suganu ŋa ni, o da sharia ɲa xa da ŋa ni. ومنهاجا. A do tere killi moxo. An da wari, awa, annabi ɲimmu be nu ga dangi Bani Israila jamaane noxondi, a do fare Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, a da bane su ya sharia kille kinana, an ga kitun karnati kinga, wala sharia daga moxo yogo, an do ke bane ra soxi noxondi. Xa surti li moxo bane ke ga tawhidi ke, surti ken ke ni, a su gem ken noxondi. Naam. ولو شاء الله. A galli ganda Alla xanu. لجعلكم أمة واحدة. Ga ŋa ɲa xasu ɲa sharia moxo bane kamma. ولكن. Xa. ليبلوكم. Alla ti o da ke ɲa na xa jarabiya de. فيما آتاكم. Kebe o da kini xa gelle xa shari'an kitun ŋa. فاستبقوا الخيرات. A xa na me rate o katta xairin gollun ŋa, a xa na me sama katta xairin gollun ŋa. إلى الله مرجعكم. Katta Alla ni xasu, جميعا. Xasu sage dingira na katta Alla su saxu sabu dangan. فينبئكم. Alla na xa xibari. بما كنتم فيه تختلفون. Xa ga ɲi me soxini kebe noxoni tonŋun do gare ke, na tonŋunten tonŋun kine, na garanten garen kine. وأن احكم بينهم. An nan kiti i me naxa ŋa. بما أنزل الله. Muhammadu, o ran xeyti ke, an nan kiti i me naxa ŋa kebe Alla ga da yanqandi. ولا ولا تتبع أهواءهم. Maxa wari yonkillinŋun batten ŋa de. واحذرهم. Maxa mara nan kilin toxo bakiya, an nan lato bakiya. أن يفتنوك. I maxa raga n jarabi, i ga n koppana baka. عن بعض. Ha? عن بعض ما أنزل الله إليك. Baka honɲogo i kebe Alla ga da yanqandi kattan ke ŋa. فإن تولوا. Gelli ŋa ni falle koy bakan kiite ke ya. فاعلم. An na tu. أنما يريد الله. Alla killa ya. أن يصيبهم. I ni kitandi. ببعض ذنوبهم. Ti junubunu ɲogono ay de. وإن كثيرا من الناس. Xa sere gabe ɲa no gelli soro ku noxondi. لفاسقون. Ku ɲa fasiqu ɲa bugu Alla ɲamare ŋuriya de. أفحكم الجاهلية. N ke ti jahili gan kan kiiten ŋa. يبغون. I kun na wala do kiya batten ŋa, i ga ke murunu. ومن أحسن من الله حكما. Ko ga no nan ga n pasanŋunta nan xoto Alla kiiti, a na ti ken tano. لقوم يوقنون. Xa ke digame na soro ɲi da, na soro ɲi da, dan xana unta mu ku ɲa na ke digame tu de. يا أيها الذين آمنوا. Alla dali soro ku benu ga tonŋondi. لا تتخذوا اليهود. Xa maxa Yahudon laga. والنصارى. A do wan nasaranu. أولياء بعضهم. Xa maxa i raga bisa lemma o ba'duhum yogonu. أولياء بعض. I yan me bisanu ŋa de. فمن تولهم. Sere be ga na kun bisa lemmaxu. منكم. Xa noxondi. فإنه منهم. An na dandan kinna gelli kun noxon yere an be muslime de. إن الله. Alla. لا يهدي القوم الظالمين. Alla nta seren kandana kibe ya zalimin ŋa de, toɲangundana. Alla nta kandana de. فترى الذين في قلوبهم مرض. Mangara soro ŋariya kubenu, wattengi sonnomo noxondi, a ga ni limananka walla mpunte nafiqaxu. يسارعون فيهم. I ga mera tawana, nafiqi, yani kafirun ku xibar noxondi, i ga mera samana. Ha, kafirun ya suga girene katiya. Ha, kafirin me ɲangi. Ho, ga wurnu katiya. Kubenu nafiqaxu ngi sonnomo ya golen kene. Anta kentu mangara kombo. Daga na hay, suga me hirin katiya, ya firi firin katiya. Naam. Kaman ti فترى الذين, mangara soro ŋari, في قلوبهم مرض. Wattenga kuben sonnomo noxondi, يسارعون فيهم, ga me samana katta, yani, wa nasarano kudo al yahudunu ku xana xunga. Na men jangel laga, na men jangel laga. Anni mu koy gatini. نخشى أن تصيبنا دائرة. نخشى, o ku kanna, أن تصيبنا دائرة, kiyun tirin bayen na maxa kita. Ha? Ndugo do kuni karay. Gelle xibare ngana mo bo da xana daga karay. Makiyay. Alla ti ya ina kiya kono. فعسى الله. Awa sini Alla ya kundu. أن يأتي بالفتح. A na ti wasenga, a na xa dema de. أو أمر من عنده. Walla hitana gelle Alla banginga da, a na Yahudinu ku halaki. فيصبحوا. I na xusa lagari. على ما أسروا. Awa, nafiqinu ku na xusa lagari, i ga da kebe gunda. في أنفسهم. I na xusa lagari, kebe gi sondomu ku noxondi, i ga da gunda. نادمين. I na xusa lagari, i ni misinto. ويقول الذين آمنوا. Soronga tini kumi ga tongondi. أهؤلاء الذين. Ha, ويقول الذين آمنوا، إذا انكشف أمر المنافقين. Nafiqinu kunda wayi be keta. Anna mu'minu muko, أهؤلاء الذين, a ga da ɲi ko ɲi soronga. أقسموا بالله. I ga kune ti Alla yi. جهد أيمانهم. I kunen po sobe, sobe ɲa na xa mi na xa de. إنهم لمعكم. Nanti wakka hina xay. A ɲa la samiya. O kuda xa kuma girnan xana o jaxa o ɲi maɲo kono gara kutem. A ga ɲi ga kunen. حبطت أعمالهم. Alla ti gollum bono wa. فأصبحوا خاسرين. I kulla gari perdano ɲa. يا أيها الذين آمنوا. Alla dali yemmu ku benu wa tongondi xa ku mu'minu xa na xa torontiren kandi. من يرتد منكم عن دينه. Sere be na irtadi nan bugu xa noxondi i dinan kamma. فسوف يأتي الله بقوم. Wajibi ma Alla ga ti soroya. يحبهم. Alla ga kun munda. ويحبونه. I ga wa Alla munda. أذلة على المؤمنين. Ken ni horomanɲa yi mu'minun dangande. أعزة على الكافرين. Ken ni xotoya yi kundu kafirnun kun kamma. يجاهدون في سبيل الله. Kafirnu ku ga muslimu ku walla i ga jihadu ni Alla killen noxondi. ولا يخافون لومة لائم. Kunta kanna jaragindana su jaragindana de. Nanti, o man qasimma kundu. Kenti i kun fitiŋa. Kunta kanna ken. ذلك فضل الله. Alla dali keni fasangunta a xuɲere. يؤتيه من يشاء. Mumina o ke kundu na i daro ni horoma. Keni fasangunta wa nangiri Alla yi, Alla wa kindi serebe a ga da xanu i na ki kuye tu i na kinanga de. والله واسع عليم. Alla kundu Alla a fasangunta o ɲiruwanteni tuwanan xani de. إنما وليكم الله ورسوله. Alla ken ni soro ɲa bisananga, a do faren ni sere ɲa bisananga. والذين آمنوا. Alla a do soro ku benu ga tongondi. الذين يقيمون الصلاة. Kun ni soro ɲa, Alla ga ku benu bisalle ma, faren ga ku benu bisalle ma, kun ni ku benu ga tongondi ya, i ga sallen jiginini. ويؤتون الزكاة. الزكاة I ga jakkan kinni. وهم راكعون I kun ŋa i wa rukono, i ga kanna Allahu tabaraka wa taala. ومن يتول الله ورسوله Sere be ga na Alla bi sallemaxu, an da faren bi sallemaxu. والذين آمنوا A do soro be nu ga tonŋundi ti Alla nda kun bi sallemaxu. فإن حزب الله Alla groupe ŋa. هم الغالبون Ku ɲa ni ndanu ŋa haqa du su de. يا أيها الذين آمنوا Ya xa kun be nu ga tonŋundi, xa kun mu'minu. لا تتخذوا الذين Xa maxa yemmun tigi ti. اتخذوا دينكم Ku be nu ga da xa diinan laga. هزوا Tolintaxu. ولعبا A do sange. من الذين أوتوا الكتاب Bakka soron noxon di, ku be nu ga da kitaaben kini ya. من قبلكم Xa kulliyen ka, اليهود والنصارى, ku maxa ko, ko ya xatana. Alla ti xa di maxa ya xibare. والكفار أولياء. والكفار, kafirunu awliya, yani bi sallemu ŋa de. واتقوا الله A ga na kanu Alla. إن كنتم مؤمنين. Gelle xa ya tonŋundanu de, xa kanu Alla de. وإذا ناديتم إلى الصلاة. وإذا ناديتم إلى الصلاة. Gelle xa na xirindi katta sallen ŋa. اتخذوها هزوا. I na salle xille ke tigini ya su tolintaxu. ولعبا. A do sange. ذلك بأنهم An da wari i kun ŋa kundu, a soxo ŋa i kun ŋa kundu. قوم لا يعقلون. Soro wa ni i nta ho haqilana. I nta ho haqilana. A ga nda sallen xirina, salle ke tigini ya ga ra ga na tolintaxu. I ga misiwe digamen lone, a xibar nanga buru. Amari, Europe ga ko dingira yogonu. Mini ko ko soron kama kunu. Cheikh. Nda mene? Xa xirni misiwe no wala, aha. A halle. Ken Alla ti? Aha. Inta win? Espagne. Amma ga wala? Dingira no, dingira no. A ga sikki no ko ila gana kule. Xabe no ga no ko ila ga mu kule. Voilà. Kena di, وإذا ناديتم إلى الصلاة, xa na xirindi, Alquran da so kullu. Xa na xirindi katta salle, اتخذوها. I na xirindi xa na gira xa salle kini tigini a هزوا tolinta ولعبا sange. Ani torno. ذلك بأنهم. Ne ma mo ko yo wa ti kunga e ni xirindi jimbange ɲawre. Jimbange ŋure ga xirindi ti i do kebe, i do ho kanga karni me targa, arga manca kunda ga plenti. Nanti kuro ke ga mati ga xawru suru ma ga haqqat nu dan tanto. I kulino ma ga ko no ko so turdo. Misi de ke da tegero ke. Hegeme. Ke hegeme ko non men. Eno. Agel no ko, Allahu. Na, Allah. Ha? Kena ti, وإذا ناديتم إلى الصلاة, gelle xa na xirindi katta sallen, اتخذوها هزوا ولعبا. ذلك بأنهم قوم لا يعقلون. Boni ku sira inta haqilan, haqile antiya. Naam. قل. Muhammad nanti. يا أهل الكتاب. Kitabi ganko. هل تنقمون منا. Yala xa no xunnu mani tung tung. Xa no xunnu mani ya? Aha. إلا أن آمنا بالله. Nan duwa to wonti Allah ta, kibanta. Ho tana he. Xonna uswanga walla ga birimbir no di naxa. إلا أن آمنا بالله. Nanti boni manda xa ga to wonti Allah. وما, aha. وما أنزل إلينا. Ado igara kebe yan kanne katto ide, xa ado, xa baro ti kiban. وما أنزل من قبل. Ado kebe gara yan kandi o kuriyen kane. وأن أكثركم فاسقون. Axa kumpo gabe ni fasiq ni, kiyan na xabaran, anda wari. Kama yin pagari way ba kun. Awa haykin, an gana daga, an dinga daga kara, anyime. A ina la xana men jamu mi ga to an ce ke mullen konko ma kam mo sa. O kuma daga daga yanzu ko de. Hala. Nan to an gili wuyene barnda. Kaya nganda an jin kenda an dinangiya. Pwa. Ni ngene golni wortinan kem bakar na nyimiya. Ndiga. Naam. Kamane na kiya ko de. Naam. قل. Hamra nanti. هل أنبئكم. Getin da xibar ni. بشر من ذلك. Hibe ga mbonon da kiyare. O ga xayro ko ni to ga to wonti Allah. Ali kenni ma hobure. Kaman dimba hobure bure konno kenya mbonon da kiyai. Kenni maniya. مثوبة عند الله. Baraji ndena ga Allah banga. من لعنه الله. Sere be Allah ga langa. وغضب عليه. Allah ga butanga. وجعل منهم القردة. Allah di a ɲaŋondi no hununga, a di ɲa hununye. Ni illa hununga. والخنازير. Aro haringiju. وعبد الطاغوت. Aro jalam batte, taxuti batte, Allah di ɲa kibane. أولئك شر مكانا. Kama inti ku kamanu ɲa dingiran nan bono nan xoto seren cuyi de. وأضل عن سواء السبيل. Kun kamanu ɲa cango baga killen bo telengonten. Anda wari. O gu xo, o ga tongoni telle ken xonnaxu. Kama inti ke, xama xempe ke mayi de. Kebe garni xa dugu kane Alla langandenŋa xa kamma, Alla buttenŋa xa kamma, a na xa ɲa hununŋa, a do haringijunŋa. A do xa nan toxo taxuti mbate noxondi. Dingira burenŋa xa maxa le, alaxara kotan. A ga ni jahannaba yimben. Ke ya muronta su. Alla ga no le alan ciron. وإذا جاءوكم. Gelli ngana, gelli xanda ri katiya. قالوا آمنا. Walla وإذا جاءوكم, gelli nafiqinu kunda ri katta xayi. قالوا آمنا. I na to ku tonŋundi ti Alla. وقد دخلوا بالكفر. Na ɲi kullo kafira won noxondiya. وهم قد خرجوا. Axa, i bogu axa. I ro kafira wondi, i bogu yar muslima wono, xayin tele gar no xayin, i baka. والله أعلم. Alla ti ke wa tu de. بما كانوا يكتمون. I ga kebe hugunini, Alla ti wa tu de, nafiqo kebe sonno mukudi. I wa tu. وترى كثيرا منهم. An na sere gabe wari noxondi. يسارعون في الإثم. I ga ra te wono junubun gollen noxondi. والعدوان. A do xonna xon noxondi, i ga ji wono kuruma, i na Alla kuta. وأكلهم السحت. A do haramin nabure ɲigenŋa, ken nan joyi maxa. لبئس ما كانوا يعملون. Hombono i ga kebe gollinde. Hombono i ga kebe gollinde. Naam. Irini haro debi kudiya. Ha, irigin no honu wirin xonne, xonne sarno ku. Ha, soro wari kan i ga ti wajula xonne barni banki. Ana ga banki na, banki ncumun, banki nan cumundi. An ga na golli, a to, haqqe wutu nanti kunna ke murna maxa. Soro, a sere ke ba xube ken na ken xalisi wuti maxa. I ga ra nke tirinte xama ya, haramin. Xasu sikki suwari warnan konti mugan. I ga nan konti mugan, an ga na gagné na, an ga ra xalisi ki, an ga ra ho kita kamma. An ga ra kebe kita kamma, xa na taxandiya. Xa taxandina. Ani de mamani. Allahu akbar. An be golni yaramin. Sumunde ŋa ko a kebe tu sumunde ŋa, sharia sumunde. Ndaga an cumundi kamo sikkiya ya, an har sinya ɲa ngana tuga na kamo sikkiya kina. Ma kamo ta. Ɲimme fasa on dawo kota, wete harama ya batte gedde. Na daga kalta nati, an kamo ko siki tuga nem palle. Awa, hanke kamo hille walla ke tangare andi ndi mamburu. Kala suma sumunde ngen nan ka kata koya. Sumunde nan ka koy, an ka kinni koy. Miskine. An kinni hore na kenya. An ke da kenne ma. Lama do kenya. Naam. لولا ينهاهم الربانيون. Yala i tuwana xoron ga ligandi kabana kiyawa. والأحبار. Ari batana xoron ŋa. عن قولهم الإثم. Junubun golle gara kutiye. وأكلهم. Gara kutiye ndiga me ga ligandi kaba baka ki. وأكلهم السحت. Ado haramin nabure ki gande yala i gandi kaba ke, gandi kabana ke. لبئس ما كانوا يصنعون. Hombono i ga kebe gollinde. وقالت اليهود. Al yahudu nun ti. يد الله مغلولة. Ti Alla ne kitiran xoten, Alla kitten coxonten buru koy. Anna kitiran. Ha? Amara. Animga. Eti يد الله. Alla kitten ŋa مغلولة, Alla kitten coxonten buru, anta sirkunu. Kutungaren. Lati. Alla, aha. غلت أيديهم. Ya kittun coxonten ni, yani kutungano ŋa, ime kutungane. ولعنوا بما قالوا. Alla di langa di latoni bakkini ma tido ke digame kunde. بل. Kempe. يداه مبسوطتان. Alla kittun billi bayinten ɲani. ينفق كيف يشاء. Alla wa nafaqani ni moxo su wallinŋa da wa kini de tene noge karasu. Naam. Keni, wa nasara yi wanda ga tuwana yi watin ti hay. Ti ha fanti laxara ko da ti Alla na su contrôle noa. Kellanta gemme, maxana ke misale ɲa kone, kellanta gemme. Ke misale ko ɲari. Iti awa, tuwana ke tana ti Alla gara, Alla nta ka, Alla da su warjaxa lew, sere su ɲi ke an gama Alla da su warjaxa. Alla da su warjaxa ke. Warjaxa ɲen ta ɲa. Awa, ti Alla gara su warjaxa moxo be de, a na su xa contrôle laxara kono. Allah. Yogondi suru mare yan jiki jaben xanne maxa de. Ngana ko nan jabi batiga. Ha? Wa ka finden de. Ya sare ilo mu kusa jaga si docteur ma. Aha. Ko yin kuma na ngana ya mara ya to ya sana kai de na de. Ka ko yin ngona ko de goli. Ko kusa mu ma to ko sa lu mu. Ko no e 35 ngari kun ko lu mu makana. Kebe re ya ke sara. A bara di galle ni. Igo ke, ha. Docteur o re ngari da ko ara ngani. A ti ken xo yugo no a ko tin tuwana, ken da aya ke go Qur'ana yi. Xa giri a ni biyon kuta ko nan daga Égypte. Ken ne tuwana xore ŋa yi. A ga na ba ni ken di ya ŋa na ti an daraga ko i na ya ko xanti ke i na xamu. Ko i na ko mbo xamu. Ko ni diga ta. Imbe ga na yoni yo balajin. Ni pes. Yo ni pes. Kebe ga jidani. Ko ke ɲa na yugo. Yugo ɲa. Ya ra lo. Ara aya ke woti sourate Nisa ya noxondi. Ken be ga li zakari mislu hazzil unsayin. Yugo dingira su a ya na yaxaren puwan. Yo. Yaxaren ga na leɲugo ncara, ke yaxaren ba leɲaxaren ncara. Xan ni xatini ku pesi su an na ɲini yugo ke ga leɲugo ke sara xati ke na leɲaxare ke xallen fusu. Ana ya xan. Li zakari mislu hazzil unsayin. Ke na ho ho. Allah ga no le lan turon. Ke ɲa ni. Allah subhanahu wa ta'ala ti, aha. وليزيدن كثيرا منهم. Mo ga ra jirindi ho gabe noxondi de. ما أنزل إليك. O ga ra kebe yanqandi katta, yanqa ho ke kun Qur'ana ke ni kunta lanjidniya. من ربك. Ke ki Qur'ana be ga giran kama ŋa ni kunta lanjidniya. طغيانا. Fesixin taxuya. وكفرا. A do kafira. Kenani. وليزيدن كثيرا منهم. Mo ga jirindi i kun noxondi, sere gabe noxondi. ما أنزل إليك, kebe o ga ra yanqandi katta من ربك. Yellan kama ŋa طغيانا. Yanqa ho ke kunani kunta lanjini fesixin taxuya وكفرا do kafira. وألقينا بينهم العداوة. O da xonna won ceri do mina xanga de. والبغضاء. A do xuto. إلى يوم القيامة. Kata le xiyaman, i nta kemme de. An ga da wala hin kona, i nta kemme de. Xa xa kun na xa ŋa na simeni. تحسبهم جميعا. An na simeni sun bane, i nta bane. I ra me xaye ɲigana. I nta kemme. Xa on ka wala muslimun kun ga ja. Ken nan putu jogan xati den. Suwan ka be mege. Naam. كلما أوقدوا نارا. Biren be i ga na imben kumu. للحرب. I ga na imben kumu gajaŋe ɲimbe. أطفأها الله. Alla na imbe karni. Tusu i na sorogono. Xorna muslimin jamanu bomborre. Alla na imbe kari. ويسعون في الأرض فسادا. I wa terne ɲi ɲaxen kama boni de, i ga hohoy gare ke mitini xore be so nana abada, i da me, i da congrès xore be Washington, i da congrès xore a susu na mani bonde ɲaxen, ay na wari kun. والله لا يحب المفسدين. Alla nta bondana mun da. Dina nga jangen peren bane, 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 bane na kuma wurondo, wurondo kinde. ولو أن أهل الكتاب. Kitabi gan ko ngalli ga ɲa. آمنوا. I galli gan tongondi. واتقوا. I ga kanu Allah. لكفرنا عنهم سيئاتهم. O ni junubun su kafarni maxa. I da ŋaniya. ولأدخلناهم. Mo ga da rondi xadi. جنات النعيم. Nema ngar jannan kanji de. ولو أنهم. Lawari. Oh, اليهود والنصارى. Ina minna. Mot me ma ke aya mu waba. Xasrenga ma saxo honga ngana ko anta, anta. I ti haren ya yaxen na mbarxan da suyi, a ga da kille ngana doro. Anta wala? Ken. Anta gana. An gana ho anta wala. ولو أن أهل الكتاب آمنوا. Kitabi gan ko ngalli gan tongoni ti Allah. واتقوا, i kanu Allah. Kene ma be suga ma ana kam. لكفرنا عنهم سيئاتهم, o ni junubun kafarne de. ولأدخلنهم, o ni ronni a جنات النعيم, nema ngar jannan kande. Allahu akbar. ولو أنهم. I kun galli ga ɲa xadi. أقاموا التوراة. I galli ga nda Tawratan cigindi. والإنجيل. I galli ga nda Linjilin cigindi, وما nan golla noxondi. أنزل إليهم. A do ga la hebe yan xanne katiya. من ربك. Nangiran kamanga. لأكلوا من فوقهم. Ga ɲigini kamma banginga. ومن تحت أرجلهم. Ari tanu ngure banginga de. منهم أمة. Jama wano ngani i noxondi. مقتصدة. Kunya naxandu ganko kun toxo dinan kamma. وكثير منهم. Xa sere gabe ngi noxondi. ساء ما يعملون. Wombono i ga ɲi kibe gollinde haqqat ɲime. Keni kuna, kitabi ganko, i galli gan tongoni ti Allah, golle ken gemme ti Allah ti ɲigini e kamma bangene gi tanu ngure. Har kenni ma hayma Allah ti galli gan tongoni. Allah gan wala yalan curon. Walla ɲagana Qur'ana ke barakin Allah ganda kan no kan no ni. Allah gan no dinan tanga, no dinan kisun kanan kon tanga. Allah ganda fitna nun karna haju jarenya. Qur'ana ke walla ɲaga Allah gana timmi mo sirmi dangan. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.